Ia le ni tau. Le leila tua. Ma church le leila tua. Te mi malama. Te loa la vela o le fwe masui. O le taitai ma nata au ni tau. At whawhiroa e tuain, whatalo whatuai le swafa mo malo e su Kristo. Suma tuina, ma whatua, a mese pa iyo le tatu e kale sia ni tau. Malo lava whamalosi, malo lava le whinau. Wa whateile tua tatu mafuta lana, lalo lana malu ni tau. E whafoi ma siatu vi ina i le tua. Awa le tua lava o ia lava e mamalu, o ia lava e pa iyo. O ia lawe si ese. Se mau te tai tatu saunga ne tai awe mau mai le tusi. A salamu a tawita, i se lau ma toru, whaupu e rua, whapea rana whaitawina. Loa ngā mai, ia e whamanu atu i le alihi. Awa fōi nei ngalo se mea tasi, o ana mea rofa. Whapalangi o le kusi mai Psalms 103 and verse 2, and it goes like this. Let all that I am praise the Lord. May I never forget the good things He does for me. It's just for tangata maona tina, maona whawhita uri kwa yasu. Ono le anufa tu noa le tua rona anufa o tatu. We conquer those troubles and He does good things for us. Ya tatu mana tua ma ya tatu I roa. O le tua o io le tua whaiva vena. O ia le tua mawhaia su se mea, o ia le tua na ia mai ora nā tani e pele tua tashi, e liurunga sa tau o na oe mā utangata na sala. So o se whamanatu ia te oe le nitai au, e mana tua mele lei o na whaia le tua mo oe, e te tai ilo tapo ina le nitai au, te talo ia whamanua te le tua ilo tapo ina le nitai au, whamanua mai fui, te matu timu, matu mandoina le nitai au, o na safu e su, amen. Ngalo se mea alofa e tasi o tēnā whaia e tuailo so I fua o na tātou mona e whamalosi a rona neta e au. Awa le ngalo me te tele e le mawhaia na whaitau lia e alofa o le atua e le aso. Aleluia. O alava whawhita uli. Awa le ngalo